Yang terhormat Kepala Dinas Perikanan Kota Dumai, yang terhormat Kepala UPPI Kota Dumai, yang terhormat Ketua P3M dan dosen Politeknik Negeri Bengkalis, yang terhormat Kepala Bidang Kenelayanan beserta staf beserta kasih Dinas Perikanan Kota Dumai, dan yang kami banggakan tamu undangan yang berbahagia. Pertama-tama marilah kita ucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana berkat karunia-Nya kita semua dapat berkumpul di ruangan ini dalam keadaan sehat walafiat dalam rangka acara serah terima kapal motor Fiber 2 GT beserta kelengkapannya, dana alokasi khusus tahun anggaran 2019 Dumai 15 Oktober 2019. Salawat dan salam senantiasa tercurahkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baiklah Bapak Ibu yang berbahagia, untuk lancarnya acara kita pada pagi hari ini, maka kita mulakan dengan pembacaan doa yang akan dibacakan oleh Bapak Jafri SST. Kepada Bapak dipersilahkan. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi rasulillahi ajmain. Ya Allah, Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, segala puji bagimu, maka hanya kepadamu kami mengucapkan puji, menumpahkan rasa syukur atas kenikmatan itu. Ya Allah, pada hari ini kami dapat menyaksikan dan menyerah bantuan kapal bagi hamba-Mu yang karena kehendak-Mu. Ya Allah, sesungguhnya dengan kemurahan-Mu Engkau ulurkan tangan hamba-Mu, dengan kasih sayang-Mu Engkau getarkan hatinya, turut merasakan apa yang mereka rasakan. Hamba-Mu ingin mencari rezeki. Ya Allah, jadikanlah sumbang rasa dan bahagia ini dapat meringankan langkah dan memudahkan harapannya, karena sesungguhnya segala yang terjadi pada hamba-Mu adalah atas kehendak-Mu, dan Engkau yang Maha tahu segala sesuatunya. Ya Allah, kami yakin ya Allah, kenikmatan yang Engkau berikan tidaklah dapat kami hitung. Karena itu, jadikanlah kami sebagai hamba-Mu yang pandai bersyukur dan berterima kasih. Dan kami selalu memohon kepadamu ya Allah, mudahkanlah urusan kami, ringankanlah beban yang Engkau amanahkan kepada kami. Karena hanya kepadamu kami memohon, dan hanya kepadamu kami berserah diri. Ya Allah, jangan Engkau sesatkan kami setelah Engkau berikan petunjuk. Terangkanlah hati dan pikiran kami dengan nur hidayah-Mu, agar setiap langkah kami selalu berada dalam ridho-Mu. Ya Allah ya Ghaffar, ampunilah dosa kami, orang tua kami, para pemimpin kami, kabulkanlah permohonan kami. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak. Semoga doa yang kita aminkan tadi dijabah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal alamin. Selanjutnya, kata sambutan dari Kepala Dinas Perikanan Kota Dumai kepada Bapak Insinyur Afifuddin Syah MT dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua. Yang saya hormati Kepala PT Pelabuhan Pelayanan Ikan Bapak Gamnao Abdul Nasir. Yang saya hormati Kepala Jurusan Teknik Perkapalan
Politeknik Bengkalis yang saya hormati dari Eko Racing, selamat datang di Dumai. Dan saya hormati Kepala Bidang Kendaraan beserta Kasih di bidang kendaraan Dinas Perikanan Kota Dumai, yang berbahagia kelompok Terbit Fajar dari Basilam Baru dan kelompok Medang Kampai Jaya dari Pelintung yang menerima bantuan kapal nelayan dari pemerintah, dan yang berbahagia peserta yang hadir pada kesempatan hari ini. Puji syukur hadir Allah SWT kita panjatkan atas berkat rahmat dan hidayahnya kita masih diberi kesempatan untuk hadir pada hari ini dalam rangka penyerahan kapal pompong nelayan untuk 2 kelompok di Dumai. Tidak lupa kita mengucapkan selawat sambil kita berselawat Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Mudah-mudahan kita diberi syafaat di yaumil masyar. Bapak Ibu sekalian, usulan kita tahun 2019 yang dilakukan pada tahun 2018 untuk para nelayan kita diakomodir 2 kelompok untuk menerima bantuan kapal nelayan beserta kelengkapannya. Kelengkapan dalam hari ini bukan hanya administrasi tetapi kelengkapan alat tangkap. Alat tangkap yang komplit di dalamnya. Jadi dengan mesin kapalnya, dengan rambu-rambunya, dengan alat tangkap untuk kekuatan ataupun muatan 2 gross ton atau 2 giting. Dan ini cukup membantu para kelompok nelayan kita untuk bisa meningkatkan hasil pendapatan. Kita sebenarnya bersyukur juga karena di dalam prioritas pembangunan di Dumai beda dengan daerah hinterland kita. Status kota Dumai yang kawasan industri, pelabuhan, jasa memberikan prioritas pembangunan itu porsinya lebih besar ke arah infrastruktur. Namun demikian, kepedulian kita semua dengan para nelayan untuk bisa meningkatkan hasil produksi nelayan, kami tetap akan mengusulkan ataupun mengakomodir bagaimana permasalahan nelayan ini bisa teratasi. Jadi Bapak Ibu sekalian, mungkin kalau dibandingkan dengan Rohil, dengan Bengkalis, dalam hal ini di depan kita 4, di bawah Bengkalis, ya sepenuhnya agak lebih dari kita. Jadi itu jangan menjadikan perbandingan bagi kita. Karena mereka sepenuhnya lebih diprioritaskan untuk di luar infrastruktur. Kita kota industri, kota jasa yang lebih fokus untuk pembangunan dengan anggaran yang lebih kecil daripada daerah-daerah yang hinterland kita. Namun dengan kita bersyukur, mudah-mudahan kita diberi berkah atas bantuan yang diberikan oleh pemerintah ini. Jadi dana pembangunan ataupun bantuan kapal ini merupakan dana alokasi khusus dari Kementerian Kelautan Perikanan yang diserahkan ke Kota Dumai. Mudah-mudahan kelompok Terbit Fajar dari Basilam Baru yang berjumlah 10 orang dan kelompok Medang Kampai Jaya juga berjumlah 10 orang dapat memanfaatkan bantuan dari pemerintah ini dengan baik, dan tentunya kita mengevaluasi bagaimana menggunakan kapal ini dengan baiknya. Jangan disalahgunakan untuk keperluan yang lain. Mudah-mudahan tujuan kita adalah bagaimana
anggota kelompok itu bisa bangkit dan bisa meningkatkan kesejahteraan bersama-sama. Itu udah dari saya, dan sekaligus kita akan menyerahkan kapal itu hari ini juga, yang akan disampaikan dari Politeknik Kelautan Perikanan, Politeknik Pekalis ke Dinas Perikanan, dan kita akan menyerahkannya dari Dinas Perikanan ke kelompok nelayan. Itu tahapan. Demikian, nanti setelah itu, setelah penyerahan kapal, kita akan pertama penjelasan dari Poltek Bengkalis terhadap operasional kapal ini akan dijelaskan sedikit, dan yang kedua ada penyampaian dari tim Eco Racing yang dibawa oleh Pak Gamal, bagaimana menggunakan BBM yang ramah lingkungan, yang irit dan bisa mengawetkan mesin kapal. Ya, tergantung Bapak Ibu sekalian untuk bisa memanfaatkan momen ini dengan baik. Tidak berpanjang waktu, karena mohon maaf setelah penyerahan ini saya mohon diri karena ada acara lain. Untuk itu saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.